María Casares, María Victoria Casares Pérez, famosa actriz de cine y teatro franco-española, hija del presidente de gobierno de la Segunda República Española, Santiago Casares Quiroga, nació el 21 de noviembre de 1922 en La Coruña y falleció el 22 de noviembre de 1996 en Francia. En 1939, poco antes del final de nuestra guerra, se exilió a Francia junto con su padre. Estudió interpretación en el Conservatorio de París, siendo su primer papel profesional en La Celestina. En octubre de 1943, representó con gran éxito la obra de Georges Neveu, El viaje de Teseo. Al año siguiente, conoció a Albert Camus, protagonizando varias de sus obras como El malentendido, El estado de sitio y Los justos. También representó obras de Sartre, Cocteau, Genet, Claudel y otros, convirtiéndose en la musa del existencialismo francés. En 1949 entró en la Comédie Française y luego en el Teatro Nacional Popular, compañía pública con fuerte preocupación social. Participó en la creación del Festival de Aviñón. María Casares interpretó obras de Víctor Hugo, Shakespeare, Anton Chekhov, Ibsen, Eurípides, entre otros muchos. En el cine se inició en el clásico de Marcel Carné, Les Enfants du Paradis, y en 1944 protagonizó Las Damas del Bosque de Boloña de Robert Bresson. En 1950, Jean Cocteau la dirigió en la obra Orfeo, que alcanzó gran popularidad a pesar de ser silenciada en la España negra de la posguerra. En 1976 regresó a España, representando el Adefesio de Rafael Alberti en Madrid y Barcelona. En 1989 consiguió el premio Molière a la mejor actriz de teatro, siendo nominada a los César. Recibió del gobierno francés el Premio Nacional de Teatro y en España la Medalla al Mérito de Bellas Artes y el Premio Sigismundo de la Asociación de Directores de España. En 1980 publicó un libro de memorias, Residente Privilegiada, título que alude a su estatus en la tarjeta de residencia original emitida en Francia. Fue condecorada con la Legión de Honor francesa y también se le concedió el título de hija predilecta de La Coruña y la Medalla Castelao. En 1996, María Casares aceptó que los premios de teatro de Galicia llevaran su nombre, pero la muerte le impidió asistir a su primera edición. Respecto de nuestra grabación de hoy, oiremos a María Casares recitar en francés varios poemas de Federico García Lorca en un disco grabado en Francia en 1970. L'accent que de nuit me pose sur la joue la solitaire rouge de ton haleine. J'ai peur d'être sur ce versant un tronc sans rameau et désespère de n'avoir fleur, pulpe ni terre pour le verre de mon tourment. Si tu es mon trésor caché, si tu es ma croix, mon chagrin mouillé, si je suis le chien de ta seigneurie, ne me laisse perdre ce que j'ai gagné.
et vois ta rivière embellie des feuilles de monotone dévouée. La chanson que jamais je ne dirai s'est endormie sur mes lèvres. La chanson que jamais je ne dirai. Dessus le chèvrefeuille était un vert luisant et la lune piquait de son rayon dans l'eau. Ce fut alors que je rêvai la chanson que jamais je ne dirai. Chanson pleine de lèvres et de canaux lointains, chanson pleine d'heures perdues dans l'ombre, chanson d'étoiles vives sur un jour perpétuel. La fillette au beau visage, la voici cueillant l'olive. Le vent se galant de tour l'a prise par la ceinture. Passent quatre cavaliers sur des poulains andalous, vêtus de vert et de bleu sous leurs longues capes sombres. Viens donc à Cordoue, la belle. La belle n'écoute pas. Passent trois toréadors à la taille bien cambrée. Leurs vêtements sont oranges et leurs épées d'argent vieux. Viens à Séville, la belle. La belle n'écoute pas. À l'heure où le jour se teinte de violet et se fond en tendre lueur diffuse, passe un jeune homme qui porte rose et myrte de lune. Viens à Grenade, la belle. La belle n'écoute pas. La fillette au beau visage cueille toujours ses olives avec le bras gris du vent qui la serre par la taille. La lune tourne au ciel sur les terres sans eau, tandis que l'été sème rugissement de tigres et flammes. Tout au-dessus des toits, des nerfs de métal résonnent. Un air frisé parvient avec les bêlements de laine. La terre s'offre pleine de blessures cicatrisées, où frémissant partout son corps d'aigus cautères de feu blanc. Tamar allait rêvant des oiseaux sur sa gorge, au son de frais tambourins et de cithares illuminés. Sa nudité dessus l'auvent, telle une pointe aiguë de palme, demande grêle à ses épaules et flocons de neige à son ventre. Et Tamar allait chantant, toute nue sur la terrasse, alentour de ses pieds blancs, cinq colombes gelées. Amenon, mince et concret, depuis la tour les pieds, laine pleine d'écume et d'oscillation la barbe. Son corps nu illuminé s'étendait sur la terrasse avec un bruit entre ses dents de flèches encore vibrantes. Amenon considérait la lune ronde et basse. Il vit dans la lune les seins très fermes de sa sœur. Amenon, à 3h30, s'étendit sur sa couche. Toute la chambre souffrait avec ses yeux pleins d'elle.
Massive, la lune ensevelit des villages dans le sable brun où découvre un transitoire corail de dahlias et de roses. L'eau de puits opprimée fait silence dans les jarres. Dans la mousse des troncs chante le cobra couché. Amnon gémit sur la toile très fraîche de sa couche. Le lierre du frisson couvre sa chair brûlée. Tamar entra silencieuse dans la chambre ensilencée, couleur de veine et de Danube troublée de lointaines empreintes. Tamar, efface-moi les yeux avec ta fixe aurore. Mes fils de sang tissent des volants sur ta robe. Laisse-moi tranquille, ô frère. Tes baisers sur mon épaule sont abeilles et zéphyrs en essaim de flûte double. Tamar, dans tes seins hauts, il y a deux poissons qui m'appellent. Et à la pointe de tes doigts, un bruit de rose prisonnière. Les 100 chevaux du roi dans la cour hennissaient. Au saut de soleil résistait la maigreur de la treille. Il la prend par les cheveux et déchire sa chemise. Des coraux tièdes dessinent des ruisseaux en cartes blondes. Oh, quelle crise on entendit au-dessus des maisons blanches. Quelle épaisseur de poignards et de tuniques déchirées. Par les tristes escaliers, des esclaves montent et descendent, pistons et cuisses jouent sous les nuages arrêtés. Tout alentour de Tamar, crient des pucelles gitanes, et d'autres recueillent les gouttes de sa fleur martyrisée. Des linges blancs rougissent dans les alcôves fermées, des rumeurs de tiède aurore, pampres et poissons échangent. Violateur rendu furieux, Amnon fuit sur son cheval. Des nègres lui décochent des flèches par les murs et échauguettes. Et quand les 4 sabots furent 4 résonances, David, avec des ciseaux, coupa les cordes de sa harpe. Que voit-on ici reluire dans les profonds corridors? Oh, mon fils, ferme la porte, il vient de sonner 11 heures. Dans mes yeux, sans le vouloir, brillent 4 lampions. C'est que les gens de là-bas doivent astiquer les cuivres. Aïe d'argent agonisant, la lune décroissante met des chevelures d'or clair à l'or clair des hautes tours. La nuit appelle en tremblant le cristal des balcons, poursuivi par les 1000 chiens qui ne la connaissent, et une odeur de vin et d'ambre monte des corridors. Brise de roseaux mouillés et rumeur de vieilles voix résonnaient à travers l'arc délabré de la minuit. Bœufs et roses dormaient. Seuls par les corridors, les 4 lumières clamaient avec la fureur de Saint-Georges. Tristes, les femmes du vallon portaient en elles leur sang d'homme, leur sang calme de fleurs coupées et amères de cuisses jeunes. De vieilles femmes du fleuve pleuraient au pied du mont une minute impraticable de chevelures et de noms. Des façades de chaux rendaient blanches et carrées la nuit. Séraphins et gitanes jouaient de l'accordéon. Mère, lorsque je me mourrai, qu'on en informe les seigneurs, envoie des télégrammes bleus.
qui aille du sud au nord. Sept cris, sept sangs, sept fleurs de pavot double ont brisé d'opaques lunes dans les obscurs salons. Pleines de mains coupées, de diadèmes, de fleurs, résonnait, je ne sais où, la mer vaste des serments. Et le ciel faisait claquer les portes à la brusque rumeur du bois, tandis que clamaient les lumières dans les profonds corridors. Voisine, avec un couteau, avec un tout petit couteau, au jour dit, entre 2 et 3 heures, deux hommes se tuèrent pour un amour, avec un couteau, avec un tout petit couteau qui tient à peine dans la main, mais qui pénètre aigu et fin dans les chairs étonnées et qui s'arrête à l'endroit même où tremble dans sa broussaille l'obscure racine du gris. Voici un couteau, un tout petit couteau qui tient à peine dans la main, poisson sans écaille et sans fleuve, pour qu'au jour dit, entre 2 et 3 heures, avec ce couteau, deux hommes durs soient demeurés, les lèvres à jamais jaunies. Il tient à peine dans la main, mais son froid pénètre dans les chairs étonnées, et il s'arrête à l'endroit même où tremble dans sa broussaille l'obscure racine du cru. Negra, luna grande y aceitunas en mi alforja. Aunque sepa los caminos, yo nunca llegaré a Córdoba. Cheval noir, grande lune, des olives en ma sacoche. Bien que j'en sache les chemins, jamais je n'atteindrai Córdoba. Por el llano, por el viento, jaca negra, luna roja, la muerte me está mirando desde las torres de Córdoba. Par la plaine, par le vent, cheval noir, lune rouge, la mort est là me regardant du haut des tours de Cordoue. Ay, que camino tan largo, ay, mi jaca valerosa, ay, que la muerte me espera antes de llegar a Cordoue. Ah, qu'il est long le chemin. Ah, mon valeureux cheval, ah, que la mort m'attende jusqu'à Cordoue. Cordoba, lejana y sola. Thank you.
Enterrez-moi avec ma guitare sous le sable. Quand je mourrai entre les oranges et la menthe. Quand je mourrai, enterrez-moi, si vous voulez, dans une girouette. Quand je mourrai.